Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat peternak ayam kampung semua, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kita masih dalam keadaan sehat walafiat dan diberikan rezeki yang berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kembali lagi bertemu dengan kami channel Altaf Peternak Ayam Kampung. Hari ini kita akan review atau membahas masalah penyakit dengan ayam kampung. Karena musim hujan pada saat ini yang cukup tinggi, semalam juga peternakan kita kebanjiran. Ayam-ayam kita mengalami sedikit masalah. Ini sudah kita pilah atau kita asingkan tempatnya. Ini di kandang ini di luar suasananya masih basah karena hujan. Ayam-ayam main ya. Ini di dalam, ini mudah-mudahan sehat walafiat masih ada, tapi ini ada sekitar yang menurut kami kurang sehat, atau istilahnya ada yang bilang snot. Tapi kita di sini ini situasinya ayam ini ngantuk, ngorok, dan pilek, nafsu makannya berkurang. Jadi kita akan coba kasih ramuan ataupun kasih obat yang mudah-mudahan bisa manjur. Apa saja bahan-bahannya, ini kita akan review, sahabat peternak ayam kampung semua. Yang pertama adalah ini ada ladaku bubuk, merica bubuk. Ini ladaku merica bubuk yang sasetan aja, nggak usah yang terlalu mahal ya. Ini ada injeksi atau suntik, terus nanti akan kita campur dengan air ya. Kita akan coba, sahabat peternak ayam kampung semua. Ini wadahnya, ini yang parah, ini yang putih sama ada yang hitam ini. Ngantuk terus dia. Dan ini yang putih ini yang lebih parah. Ini masih lumayan bisa, tapi nggak apa-apa, kita akan cobakan juga nanti. Pertama, ini isinya salah 4 gram. Ini ladaku bubuk, merica bubuk 100% merica murni. Ini 1000-an harganya. 4 gram. Yang 4 gram ini akan kita campurkan dengan air kira-kira 200 cc aja. Kita coba ya, sahabat. Kita tuang. Ini nanti rutin kita berikan pada pagi dan sore hari. Nah, mudah-mudahan nanti ini hasilnya baik, karena waktunya itu kita cobakan nanti atau kita rutinkan dalam jangka waktu 1 minggu. Yang 4 gram ladaku kita campurkan dengan 200 ml air, dan ini kita aduk. Oke, ini sudah diaduk, dan kita kasih ini ayam yang ini, seperti ini dulu kita cobakan. Oke.
Ini kita kasih dia full aja. Ini injeksi kecil, dia ini 3 ml ayam kampung semua. Ini maaf sebelumnya, adegan kita di sini bukannya sebuah suatu penyiksaan, tapi ini adalah untuk mengobati ayam-ayam kita. Kita coba ini disuntikkan ke mulutnya. Karena merica ini bersifat panas, jadi dia nanti di dalamnya supaya lendir-lendirnya keluar. Ini memang lebih bagus, bisa dicocokkan atau dimasukkan ke tenggorokannya langsung. Tapi nanti adegannya cukup dramatis, nanti dikira pula kita nanti penyiksaan. Ini yang hitam, kita cobakan lagi. Sahabat peternak ayam kampung semua, ini kita rutinkan pagi dan sore hari. Oke, lagi. Oke, demikian saja review dan cara kita mengatasi snot ataupun pilek pada ayam kampung kita ini. Mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang berkah, peternakan yang sukses, dan kita bermanfaat bagi orang lain. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.